Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant la fiscalité des entreprises. On est dans la deuxième partie de l'impôt sur le revenu. Donc, on a déjà vu le champ d'application de l'IR et maintenant, on va voir la base imposable et calcul de l'impôt. Donc, on va voir dans cette vidéo déduction sur revenu en premier lieu, par la suite le calcul de l'impôt brut et finalement les déductions sur impôt. Donc, اشنا هي la base ou là علاش كنحسبوا l'impôt. Premièrement, كنحسبوا ce qu'on appelle le revenu global. من بعد كنحسبوا le revenu net باش نحسبوا l'IR brut. l'IR brut كناخذوا le revenu net كنطبقوا عليه البارام ديال l'IR et après on calcule l'IR net اللي غنخلصوا. D'accord? دابا غادي نشوفوا en détail هاد التسلسل ديال الكالكول اللي قلت لكم tout à l'heure. Donc كما قلنا premièrement كنبداو بالرevenu global. Très facile le revenu global. هو التوتال ديال لي revenus اللي عند هذاك السيد اللي بغينا نحسبوا له l'IR. Des revenus agricoles ولا fonciers, donc les revenus imposables اللي شفناهم في la vidéo précédente غنخليه لكم في la barre d'infos au cas où ما عرفتوش هاد لي revenus اللي كنهضروا عليهم. ملي كنحسبوا le revenu global كنقصوا منه 3 types de déduction باش نحصلوا على le revenu net global. هاد les déductions sur revenu sont عندنا les dons en argent ou en nature octroyés aux associations, établissements et associations ouvrant dans un but d'intérêt général et habilités par l'État à les recevoir, dans la limite de fois 1000 du chiffre d'affaires du donateur. Donc, هما دوك الإعانات اللي كنعطيو لي associations اللي كيخدموا للصالح العام. Donc هادوك لي دون سواء غيكونوا فلوس أو لا حاجة أخرى كيتنقصوا في حدود 2 في الألف. 2 fois 1000 ديال chiffre d'affaires ديال donateur, c'est-à-dire هذاك اللي غادي يعطي لي دون. Deuxièmement, عندنا les intérêts des prêts obtenus pour l'acquisition ou la construction d'un logement à usage d'habitation principale de l'intéressé, dans la limite de 10% du revenu global imposable. Donc, هذوك les intérêts des prêts, إلا بغينا نشريو ولا نبنيو لوجمون للسكن برينسيبال، السكن ديالنا، يعني ماشي غادي نكريو ولا غادي يكون زعما لوجمون فوق الشبعة. وغادي يبقى عندنا واحد لا ليميت اولا في حدود 10% من الريفونو global. Troisième déduction sur revenu اللي عندنا هما les primes et cotisations se rapportant au contrat individuel ou collectif d'assurance retraite, dans la limite حتى هي de 10% du revenu global imposable. Donc الاقتطاعات اللي كنديرو على حساب l'assurance retraite كما قلنا حتى هي في حدود ديال 10%. دونك فاش كنقصوا هاد لي ديدكسيون كنحصلوا على لو ريفونو نيت جلوبال. داكوغ هو اللي غنطبقوا عليه البارام ديال ليا احنا غادي نشوفوه. دونك باش نحسبوا لامبو بروت كناخذوا لو ريفونو جلوبال ديالنا وكنطبقوا عليه هاد البارام. دونك كنشوفوا لو ريفونو جلوبال نيت ديالنا فين كينحصر. إلا كان entre 0 et 30 درهم ما كيكونش بحال تيكون فيه ما كيطبق عليه حتى شي طو ولا somme à déduire 0. إلا كان entre 30,001 درهم et 50,000 لو طو اللي تيكون عندنا هو 10% ولا somme à déduire هي 3000. إلا كان entre 50,001 et 60,000 لو طو 20% et la somme à déduire 8000. Entre 60,001 et 80,000 لو طو 30% ou la somme à déduire 14,000. Entre 80,001 et 180,000, 34%, et la somme à déduire il y a 17,200. Il a fait l'ENA avec le revenu 180,000, le taux à appliquer ou 38%, ou la somme à déduire il y a 24,400. Donc, le revenu net global ديالنا كما قلنا كنحصروه في إنا tranche de revenu كاين من بعد كنضربوه في لوطو كوريسبوندون لا ترونش اللي فيها وكنقصوا لا سوم ا ديدوير كوريسبوندون. داكوغ دونك دابا حنا هنا حسبنا ليا بروت باش ندوزو ليا نت
كنقصوا منه certains déductions اللي هما les déductions sur impôt. عندنا les charges de famille, les crédits de l'impôt ou l'impôt à l'étranger. نفهموا كل واحد اشنو معنيتو. Donc les charges de famille عندنا à hauteur de 370 dirhams par personne à charge par an. Dans la limite de 6 personnes, le conjoint abstraction faite de ses revenus, les enfants propres de contribuables ou les enfants légalement adoptés par lui à la double condition que le revenu global annuel par enfant ne dépasse pas la tranche exonérée de barème de calcul de l'IR et que leur âge n'excède pas 27 ans. Les mêmes enfants sans condition d'âge lorsqu'ils sont handicapés. Donc les charges de famille هو هذاك الشيء اللي كياخذ سيد على وليداتو داكور اللي كيكون في حدود 30 درهم باغ موا باغ بيرسون في حدود 6 ديال لي بيرسون داخله فيهم ليبوز داكور يعني الا كان السيد مثلا عنده 6 تاع الوليدات دونك راه تيتخلص على 5 ديال الوليدات ومرتو داكور دونك اون فوا كيفوت هذاك لو نومبر ديال 6 بيرسون راه ما كيبقاش يتخلص عليهم. كان عنده قد مثلا كان عنده جوج وليدات راه كياخذ 30 درهم فوا 3 يعني جوج الوليدات زائد ليبوز هادي با موا. دونك لي زونفون لاج ديالهم ما خاصش يفوت 27 عام. بالنسبه للوليدات اللي كيكونوا عندهم شي اعاقه ما كيكونش عندهم هاد يعني لا ليميت او لا كونديسيون داج داكور. ندوزو crédit d'impôt. L'IR calculé et diminué des différents prélèvements opérés à la source sur les revenus du contribuable. بالنسبة لهادوك les impôts اللي كيتقتطعوا لا بيرسون اللي كيكونوا à la source داكور ما كنحسبوش عليهم l'IR. بحال مثلا la taxe sur les produits de placement. donc فاش يكون السيد عنده دي تيتر و تيتحيد عليهم واحد الضريبه وحتى ميم دوك لي زانتيغي الا كان سيد داير واخد ان امبران كيكون كيتحيدوا دوك لي تاكس راكم عارفين نتوما لي تاكس ديال لا بنك تيتحيدوا على سورس. دونك هادوك لي تاكس او لي زامبو حتى هما كيكونوا parmi لي ديدكسيون سور امبو. عندنا عاوتاني عندنا l'impôt étranger les revenus perçus de l'étranger et qui sont imposés dans le pays d'origine. L'impôt subi est déductible de l'IR marocain. C'est-à-dire سيد إلا كان كياخد دي revenus من على برا دي بونسيون هو ساكن في الماروك وكيخلص l'impôt donc في l'étranger هذاك l'impôt كنقصوه بطبيعة الحال من l'IR brut باش كنحصلوا على l'IR net. عندنا la limite ديال 80% de revenus imposables. D'accord. Donc l'IR net dû يعني l'IR اللي غنخلصو finalement راه هو l'IR brut moins هاد les 3 déductions sur impôt اللي شفنا دابا. Donc j'espère يكون الكالكول ديال l'IR net واضح. نشوفوا ان ريكاب. Donc اول حاجه كيكون عندي هو الريفوني brut global imposable اللي كيكونوا فيه كاع لو ريفوني اللي عند هذاك لو مسيو اللي بغينا نحسبوا ليه ليار دو. من بعد كنحيدو منه لي ديدكسيون باش كيبقى لينا الريفوني نيت جلوبال كنطبقوا ابري الباريم باش كنحصلوا على ليار بروت وكنقصوا منه لي ديدكسيون ايكونوميك اي سوسيال باش كنحصلوا على ليار نيت. دونك سي تري فاسيل. كنتمنى حتى نتوما يجيكم تري فاسيل. À la prochaine vidéo Inch'Allah. Au revoir. Donc نشوفوا un exemple باش نفهموا مزيان l'IR net ولكن في لا فيديو اللي من بعد هذه راه غتلقاوها في لا بار d'info. Au revoir.